Ҫулсерен нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче чӑваш чӗлхине юратакансем валли «Чӗвӗлти чӗкеҫ» конкурс иртет. Шупашкарти улттӑмӗш шкулта вӗренекенсем те унта кашни ҫулах йышлӑн хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал конкурса 100 ытла ача хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслеме кӑмӑл тунӑ. Тӑван чӗлхене мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме Шупашкарти улттӑмӗш шкулта харӑсах 117 ача кӑмӑл тунӑ. Иккӗмӗш класран пуҫласа 11-мӗш класс таранах. Ӳсӗмне кура ачасене тӗрлӗ ыйту параҫҫӗ. Алиса Полякова 8-мӗш класра вӗренет. «Чӗвӗлти чӗкеҫ» конкурса кашни ҫулах хутшӑнать вӑл. Мала тухма тӑрӑшать. Пӗлтӗрех эпӗ диплом ҫӗнтерсе илтӗм. Ку ҫул та эпӗ диплом ҫӗнтерсе илесшӗн, балсене нумайрах пухасшӑн. Конкурса малтанах хатӗрленме пуҫлатпӑр, пӗлтӗрхи заданисене пӑхса тухатпӑр, тишкеретпӗр. Ачасен 30 ыйту хуравламалла, кашнинех тест майлӑ йӗркеленӗ. Тӗрӗс хурав суйласа илсе ӑна ятарлӑ бланка кӗртмелле. Вӑйӑ урлӑ ачасем яланах мӗн те пулин ҫӗннине пӗлеҫҫӗ, кӑсӑк та шӳтлӗ ыйтусем урлӑ сӑмахсемпе тӗрӗс усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Ҫулсерен вӗсем улшӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, литература пайӗнче пӗлтӗр Константин Ивановпа ҫыхӑннӑ ыйтусем чылай пулнӑ пулсан, кӑҫал урӑххисем. Тӗслӗхрен, литература пайне илес пулсассӑн кунта, паллах ӗнтӗ, Яковлев, Волков, Константин Иванов ҫулӗ пулнӑ пирӗн пӗлтӗрхи ҫул. Ҫав писательсем, поэтсем каллех кунта кӗнӗ-ха ӗнтӗ. Анчах та унсӑр пуҫне акӑ, тӗслӗхрен, Кӑлкан ҫинчен калакан ӗҫсем пур. Паллах, вӑл маншӑн, мӗнле калас та, ҫӗнӗлӗх, ачасемшӗн те ҫӗнӗлӗх. Апла пулсан халь эпир паян ҫав ӗҫсене пурнӑҫлатпӑр та, ыран эпир кӑлкан ҫинчен ытларах пӗлетпӗр. Пӗлменни пирӗн ума пӗлнӗн тухса тӑрать, уҫӑлать. Мӗн пӗлменнине пӗлетпӗр эпир. Ҫавӑн пек вӑл аталану пулса пырать. «Чӗвӗлти чӗкеҫ» вӑйӑ конкурса 2004-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Вӑл тӑван чӗлхене юратма, тавракурӑма аталантарма пулӑшать. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем ака уйӑхӗнче паллӑ пулӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене яланхи пекех парнесемпе Хисеп хучӗсем парса чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.